Kgotso weso, dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re tswele pele ka thuto ena ya mefuta ya phuputso moo re tsepameng hodimo ha metheho ya yona. Mme ha jwale re ntse re tadima mantswe, ditheme ao ka kotloloho e leng thuto ka bo ona. Mme ha jwale re ntse re tadima ka leihlo la Professor Andrea Hust wa South Africa, ya buang ka mmotlolo wa Lacan wa ho utlwisisa boetsi bo rarahaneng, e leng mona moo buang ka Lacanian model of subjectivity, complex subjectivity. Mme ho thu itsebe, know thyself, itsebe. Jwale re ile ra re nako e fetileng, videong e fetileng, re itse jwalo ka ha di-registera tsa Lacan e leng marato, di-passion a hokahaneng, a hulahulana ka ho se natsane. Lerato la ontophilia e leng lerato la boteng, e leng ontophilic, le nkganna ho fumana tshireletso ya boleng, material, ba ho ba teng jwalo ka ho fumana tjhelete. Le kenakenana le lerato e leng autophilia, la ka la bonono kapa le ka tshoswa kapa la tshosa ho phela ha lelapa la ka, e leng anthropophilia. Ka nqa e nngwe, lerato e leng autophilia la thuto kapa tumelo le ka tshosa ontophilia, lerato la boteng. Hape tjheseho e leng concern ya botho, humanity, lerato la setjhaba se phelang hantle, e leng anthrophilic, le ka tshosa tikoloho, e leng ontophilic, ka nako e telele. Le ha ho le jwalo, kgokahano ya Baromean knot, Baromean linkage, e ne Lacan e bontshitseng, e duma kgodiseho e reng re keke ra tlosa ho tosana, e leng tension, ho tliswang ke kgulakgulano ka ho phahamisa kapa ho tlosa lerato le itseng. Lerato kapa le ha marato, di-passion a mararo ana a hulahulana, a lokela ho ba teng mothong ho fihlela kae, mme a tla dula a ya hodimo le tlase, e se a lekane ka dinako tsohle, e leng static equilibrium. Jwale ya ba re kajeno re tlo tadima ho rarahana ho ya pele, e leng further complexity. Mme re tlo sheba paranoid, hysterical, paradoxical, libidinal styles. Ha re sheba ho rarahana ho ya pele, e leng further complexity, re sheba paranoid, hysterical le paradoxical libidinal styles. E le hore re ho rarahana ho ya pele, re tlo sheba tshireletso, re shebe paranoid, bolokolohi, re shebe hysterical, e leng ho ba teng dipakeng. Ke a ipheta, re tlo sheba ho rarahana ho ya pele, re tlo sheba tshireletso, paranoid, re shebe bolokolohi, hysterical, re shebe ho ba dipakeng, e leng paradoxical, e leng metaele ya takatso. Jwalo ka ha re boletse, re tlo sheba paranoid e le tshireletso, re tlo sheba hysterical e le ho ba e le bolokolohi, re tlo tla re sheba paradoxical e le ho ba dipakeng, mme tsena ke metaele ya takatso, libidinal styles. Re ntse re hopola hore re qadile ka di-registera tse tharo tsa Lacan. Re buile ka real, ra bua ka imaginary, ra bua ka symbolic, ra bua ka real, ra re ke ho sa hlalosweng ke mantswe,
ga bua ka imaginary ga re ke mona moo go itseba ho leng hona teng e dutseng teng, mme ga bua ka symbolic ga re yona ke ya setšhaba. Jwale ga bontsha hore ho boetse wa bontsha hore ho tsona jwalo ka boetse ha kenngwa tse ding mme di ile tsa kenngwa ho ya bua ka marato, re buile di ka di-concern. Jwale re boetse re rarahanya ho ya pele ho bontsha yona tabena ya Lacan ya ho bontsha motho o complex jwalo ka ile e mong wa di-post structuralists. Motho ke ntho e complex, boetsi e leng subjectivity ke ntho e complex, e leng bane ba fapaneng le modernity. Di-modernists di bua ka logic, lebaka le reng wa kgetha o ena kapa yane. Athe di-post-modernists di re o ena ha mmoho le yane ka bobedi ba tsona. Jwale eno ba bontsha re hlile motho ke ntho e complex, ke ka ba hona kapa e leng ho bolelang o lokela ebe ntho e le nngwe. Jwale ba re tjhe motho bonahano ba hae, kelello ya hae ke ntho e rarahaneng. Ho rarahana ha moetsi le subject wa Lacan ho eketswa ke ho tswela pele ho ba teng ha tjheseho e leng concern ya ho itseba, imaginary, e momahana le tjheseho concern ya ho ba teng e leng yane ya lekoya, real. Tseo ka bobedi di momahanang le tjheseho concern ya setjhaba kapa mmoka, symbolic e leng yona mmoka. Ho boetse ho rarahana ho ya pele hobane lerato, passion, le teng ho register ka nngwe le arohane hararo. O le hore lerato le teng ho di-register tsena tsa Lacan tse re di boletseng le arohane hararo. Lerato ho register ka nngwe le boetse le arohane hararo ho register eno ka nngwe, e leng tshireletso, paranoid, bolokolohi, hysterical, le ho ba dipakeng, paradoxical, tseo kaofela e leng metaele ya takatso, libidinal styles. Mona ho hlokahala tlhakiso re ke re hlake re na re ntse re re eng. Boholo ba rona re a lohotha, re nahana ka eka nakong ya kgale bophetheho e leng ideal state bo ne bo le teng lefatsheng ho bonna kapa bowena, self, kapa setjhabeng. Ehlile boholo ba rona re a lohotha re nakong e fetileng re bona eka nakong e fetileng ho ne ho na le bophetheho e leng ideal state bo neng bo le teng lefatsheng, world, hape le ho self, bonna kapa bowena, kapa bone bo le teng setjhabeng. Mme ka bongwana re sitilwe ho bo elellwa, re nahana jwalo re re ho ne ho phethahetse, empa jwale ka ha re ne re le bana re sitilwe ho elellwa, re nahana jwalo, ha se ho bolela boemo ne bo le jwalo, empa re na le maikutlo a tjhong jwalo. Jwale jwale re kupeditswe ke kelello e leng sense ya kgaello eo re lekang ho ikwebetella ho fihlela moo re sitwang ho ikgakanyetsa yona. Hore re kwebetella ho fihla moo jwale re sitwang ho ikgakanyetsa yona. Ho tloha masisapelong e leng trauma a pele a bongwaneng ba rona ho fihlela boholong ba rona, ha re elellwa bosiyo ba bophetheho bo re nahanang eka bo ne bo le teng, empa ha se ke ra bo elellwa hobane re ne re le bana. Ho qala tlokotsi kapa tsietsi, ho tlisa tabatabelo e tshikgunyang matla e leng drive. Ra pheta ehlile re re ho tloha masisapelong e leng traumeng a pele a bongwaneng ba rona ho fihlela boholong ba rona, ha re elellwa bosiyo ba bophetheho bo re nahanang eka bo ne bo le teng, empa re sa ka ra bo elellwa hobane re ne re le bana. Ho qala tlokotsi kapa tsietsi leng crisis, ho tlisa tabatabelo e tshikgunyang matla e leng drive. Jwale marato e leng passions a boletsweng
ka hodimo kapa videong tsa pejana a bua ka matla e leng drive ana, matla kapa drive, matla ana. Marato ana e leng di-passion a sebetsa ka sepheo sa ho fetola, a reretswe ho botsa ka boemo bo teng ha jwale e le ho kgutlisetsa ho kamoso kapa bophetheho ba nako e fetileng ba lefatsheng, ho bonna kapa wena self kapa setjhabeng, kapa ho etsa jwalo tabatabelo ya fela. Ka ho etsa jwalo tabatabelo ya fela. Marato a boletsweng di-videong tse fetileng a bua ka drive ena, mme marato kapa di-passion a sebetsa ka sepheo sa ho fetola, a reretswe ho botsa ka boemo bo teng ha jwale e le ho kgutlisetsa ho kamoso bophetheho ba nako yane e fetileng ba lefatsheng kapa ba ho self, ho bonna kapa setjhabeng. Ka ho etsa jwalo tabatabelo ya fela. Sena se re kgale kwana ho ne ho le teng boemo bo nepahetseng, bo proper, bo lokelang ho kgutlisetswa kapa ho kgutliswa ka moso. Kgale kwana, sena se re kgale kwana ho ne ho le teng boemo bo phethahetseng. Re nahana jwalo boemo bo phethahetseng bibile le bo nepahetseng, bo lokelang ho kgutliswa ka moso. Ka moso ho nepahale, ho tshwane le boemo bane bo re na le nako e nepahetseng, empa re sitwa ho bolela ka ho hlaka. Ha potso e re na ke eng seo re se batlang ho pheleng, karabo e bonolo ya sepheo sa ho se batlwang kapa moetsuwa e leng object e batlwang. Ha re botswa na ke eng seo re se batlang, karabo e bonolo ya sepheo se batlwang kapa moetsuwa ya batlwang le object e batlwang. Kgang e hlaha ha motho a fumane seo a neng a se batla, ha iphumana a sa kgotsofale, e se hakakang ho se kgotsofatswe ke moetsuwa kapa object, empa ntse a batla se seng hape. Ruri empa ntse a batla se seng hape. Ho a botsisiswa na o batla eng ka kotloloho ntle le sepheo kapa moetsuwa. Ho thata ho motho ho tiisa na ruri ke eng e mo fang kgotsofalo. Ha a botsisiswa na o batla eng ka kotloloho, jwalo ka re bontshitse hore ehlile kgang e hlaha ha motho a se a fumane seo a neng a se batla, empa iphumana ntse a sa kgotsofale, e se hakakang ho se kgotsofatswe ke moetsuwa kapa object, empa ntse a batla se seng hape. Jwale ha a botsisiswa na o batla eng ka kotloloho ntle le sepheo kapa moetsuwa, ho thata ho motho ho tiisa na ruri ke eng e mo fang kgotsofalo, se bontshang motho ha se ntho e kgotsofalang. Ha le mothating o itseng o tla utlwa eka ha ka fumana se itseng o tla kgotsofala, ha se se le teng o ntse a batla ho hong hape, motho ka tlholeho ha se ntho e kgotsofalang. Ruri re ke ra qeta. Kelello kapa sense ya kgaelo e reng kapa e re nang le yona ha jwale, kgaello ya kelello eo re nang le yona ha jwale, e leng kelello, sense ya kgaello e re nang le yona ha jwale, e tswa kgopolong e fofotsang, e leng pseudo memory, ya ho nahana e ka kgale ho ne ho le teng kgotsofalo ya takatso e senang pheletso. E re nahana hore kgale ho ne ho le teng takatso, kgotsofalo ena ya takatso eo kajeno re bona e sena pheletso, mme takatso ena e senang pheletso e bitswa joyessence. Kgotsofalo eo re batlang ho ba le yona ha jwale e lahlehileng. Re nahana e ka kgale ho ne ho na le kgotsofalo ya takatso ena e senang pheletso, mme takatso ena e senang pheletso e bitswa joyessence.
ebileng kgotsofalo eo re batlang ho ba le yona ha jwale e lahlehileng. Ho feta moo, re etsa takatso e senang pheletso e leng joyescence ho emelwa ke ho ba teng e leng ontological e le ka mokgwa wa ho phela. Ho phela ontho ho bolela ho phela. Mohopolo wa bophetheho o neng o le teng kgale o lahlehileng ha jwale re a o lakatsa. Thehello ena e tshwantshisitswe ka tlhaloso ya Freud e etswang ke motswalle wa hae ya bitswang Romain Rolland, ya reng ra moqotsa o ne a tla rata ho ibitsa kelello kapa sense e senang pheletso, maikutlo jwalo ka ntho e senang moedi, e sa kginwang jwalo ka lewatle. Re tlohella taba eno ka moo ho bolelwang ka teng ke Romain Rolland, motswalle wa Freud. Haeba ha o eso e be le maikutlo a jwalo, Freud o re o ka a tshwara ka borutehi jwalo ka maikutlo a kopaneng a entseng boshwa bo tshwerwe a ho ba kapa ho ba being o ba teng ha ho ba ntho e le nngwe le lefatsheng lohle. Re haeba ha o so ho be le maikutlo a jwalo, Freud o re o ka a tshwara ka borutehi jwalo ka maikutlo a kopaneng a entseng boshwa bo tshwerwe a ho ba teng a ho ba ntho e le nngwe le lefatsheng lohle, ka ho iketsa ntho e le nngwe le lefatsheng lohle. Sena se hodimo ha o ba sedi, sena se hodima sedi ho ba sedi leng awareness ha bongwana eo ho phalla ha kelello ho senang sebopeho eo bonna kapa self e le ntho e le nngwe le lefatsheng lohle, eo tlhalohanyo e leng siyo. Freud o hlakisa maikutlo ana a ho ba ntho e le nngwe ho ya ka motswalle wa hae Rolland, ho tsosolosa botjha seo se hopolelwang bongwaneng sa mmele o senang moedi, body without boundaries, e le hore ka bokgutshwane e hlile Freud hashtag tabena ya motswalle wa Rolland e hlile wa bontsha ho Rolland hore ho hlola boemo bona ko ho nahana o iketsa ntho e le nngwe jwalo ka ho hlaloswa e ka ho thwe ngwana dilemong tsa ko tlhaong ya hae ho fihlela mohlomong ha le selemo le dikgwedi mohlomong tse 6 ha so elellwe ha se ntho e le nngwe le mme wa hae. Ha ipona a bona mme wa ntsana a bona ile kopano e le nngwe ntse ile ntho e le nngwe, empa ka morao mono ke ona elellwang motho ya ne ke o sele le nna ke motho o sele, ke seo ka bokgutshwane e hlileng se buang body without boundaries. Ke sona se se thweng Freud o hlakisa maikutlo ana a ho ba ntho e le nngwe ho ya ka motswalle wa hae Rolland, ho tsosoloswa botjha seo se hopolelwang bongwaneng sa mmele o senang moedi. Ka bokgutshwane kgopolo e fofotsang e leng pseudo memory ya kgotsofalo ya takatso e senang pheletso e bitswang joyescence e fetoha kgopolo e fofotsang ya boemo state ba bophetheho ba jwale moo ke leng teng le existence ka ho phethahala moo bophetheho bohle bo leng ka ho nna. Mohopolo ona o bokelletse bophetheho ba ho ba modingwana avatars ditorong tsa rona moo re kgutlisang nnete bophetheho thuto ya moya e leng edification ha nnete e leng authenticity tokoloho ho ba wa mang kgotsofalo jwalo jwalo e le ho tsena re di fumana ha re lora ha ile hantle mona mo re teng re ke ra di bona, empa kgotsofalo tse tsohle tseo re nahanang e ka ba teleng joyescence kgotsofalo e ke kenya fihlelo takatso hantle ke takatso e senang pheletso joyescence takatso ena e senang pheletso re fellisa e fumana pheletso ha re lora, empa mona moo re leng teng lefatsheng world ha se ntho e teng.
Seo re batlang ho se kgutlisa ka hohle ke toro ya nako e fetileng ya boemo bo ho nang le tsohle tse hlophehileng, boemo bo tshwanang le takatso e senang pheletso. Kwana kgotsofalo ya takatso e senang pheletso e leng joyance, le ha e le bophetheho, wholeness, ha di so ho experience. Ha hona motho a sa ileng a di experience ho hang bongwaneng ba rona, empa kamano ya rona le batho ba bang kapa moetsuwa object e arohile dipakeng tsa kgotsofalo le ho hlora, lerato le ho nyekelwa, boshohlo kapa bohatsu, discrepant, somatic, le monate o tjhalametsang mading. Sena se bolela takatso e senang pheletso e leng joyance le bophetheho, wholeness, ke mohopolo kapa ke mehopolo e sa tshelang letho ka ho dikike tsa kgutliswa. Ho a thahasellisa ho bona ha maikutlo a rona a maidi-idi, e leng ho se elellwe, unconsciousness, a labalabela ho fumana takatso e senang pheletso e leng joyance, mme a latelletse le ha borutehi ba motho bo elelletswe ho se fumanehe ha takatso e senang pheletso e leng joyance. Ho swaya bothata bona, re sekamela monahanong wa setshwantsho sa bophetheho e leng wholeness bo fumanwang ka ngaela ho bophelo. Ha o makatse ho utlwa ditshomo tsa lefatshe la paradise le lehodimong leo ho fihlwang ho lona ka maemo a itseng a tumelo. Ditshomo tsena di reretswe ho tataisa ditlwaelo tsa rona tsa na lefatsheng e leng world, lefatsheng la sebele ho lokela ho be jwang, na bonna e leng buwena self bo be jwang, na setjhaba se be jwang. Le ha ho le jwalo, batho ba keke ba dumellana ka na bophetheho e leng ideal state kapa nako e phethahetseng ya kgale di bile jwang. Ka mantswe a topileng, ho hlakile batho ba keke ba tseba na ka moso bonna e leng self bo be jwang, na setjhaba se be jwang. Re sala re le dipakeng tsa tlhaloso ya kgulano ho tsosolosa botjha seo re hopolang bongwaneng, seo Freud a reng ke mmele o senang moedi e le body without boundaries, esita le takatso e senang pheletso, joyance. Haeba takatso ya rona ya bophetheho e leng wholeness e kolla ho maikutlo a maididi e leng ho se elellwe, unconsciousness, ha rona ha bongwaneng, mmele o senang moedi e leng boundaries, body without boundaries, re ka ipuela fela ra re experience e leng kamano ya motho le tlholeho ya rona ya bongwaneng e leng neonatal experience ya ho nyanya ke mohlala o nepahetseng wa boemo bona. Mona letswele la mme kapa dintho tse entsweng eka ke letswele le etsa experience kamano ena ya motho le tlholeho ya lesia, e ka letswele ke setho se le seng le lona. Lesia ha le bone karolo dipakeng tsa lona le mme wa lona. Tabatabelo ya lesia le experience ha letswele le tlositswe kapa le tlositswe, ha letswele le tlositswe, tabatabelo ya lesia le experience kapa leo le experience-ang ha letswele le tlositswe, ehlile tabatabelo eo lesia le experience-ang, tabatabelo eo lesia le experience-ang ha letswele le tlositswe e tshwantshisa kgaello, kelello ya kgaello, sense ya kgaello. Ha letswele le siyo lesia o ba le kelello ena e reng hona le ntho e tlileng wa haella hobane o utlwa bophetheho, wholeness yane bo le siyo. Kelello e leng sense ya bophetheho, mona re buile ka kgaello, letswele le siyo kgaello e ba teng, sense kelello ya kgaello e teng.
Jwale kelello, sense ya bophetheho, wholeness, e kgutla ha moetsuwa e leng object ya siyo a boetse a fumane, kgokahano e boetse e kgutlile. Jwale holiness, bophetheho ba lesea lena bo ba teng hape ha letswele le le teng. Hwane ha le le siyo ho na le sense ya kgaello, empa wholeness, bophetheho, e etswa keng ha letswele le teng e le moetsuwa e lwaneng a le siyo a boetse a fumane. Jwale kgokahano e boetse e kgutlile. Kwana ho teng experience e lekanang, fela yona e le ya ho nena kapa ho qhela moetsuwa e leng object. Kwana ho teng experience e lekanang, yona fela yona e le ya ho nena kapa ho qhela moetsuwa. Nahana ka ho hlopheha kapa ho hlopheha ho bakwang ke ho tshwatshwasela kapa motjheso, diphahlo tse tsalang tse tiisang mmele, kapa ka ho fetisisa nahana ka motho e leng ya lokelang ho fana ka tlhokomelo. Mona tabatabelo ke boteng ba moetsuwa, object ya utlwisiswang kapa ya utlwisang bohloko. Mona tabatabelo ke boteng ba moetsuwa ya utlwisang bohloko. E tshwantsha kelello, sense ya kgaello e tsamayang le phelo, limitation. Ho kukunelwa le ho tsalwa ke di tlisa tekanyo. Ho kukunelwa le ho tsalwa, diphatlo tsena di tsala, di tlisa tekanyo kapa limiti mmeleng. Kelello ya bophetheho e kgutla ha moetsuwa ya hlophang a tlositswe kapa a sentswe, kapa mmele o senang moedi, without boundaries, o kgutlisitswe. E mona ho bontshwa ho hong ka tsela e nngwe hape, jwalo ka mang bontshitse bophetheho, wholeness, bo tliswa ke ha moetsuwa ya neng a le siyo a le teng, hape ho kane bophetheho bo teng. Empa hape wa bontshwa ka nako tse ding experience e nngwe e lekanang le yona eo, fela yona e le ya ho nena, ho tlosa. Re tla utlwa ntho ena ha e le teng, bophetheho bo ba teng ke bosiyo ba nthwena, jwalo ka ha ntho e ntse adile. Empa nako eo mmele o lokolowang, ke tla utlwa jwale ke nepahetse, ke phethahetse ha ke le tjena, ke mohlala o bolelwang. Ho kukunelwa le ho tsalwa di tlisa tekanyo. Ehlile ha o kukunelwa o tla batla hore ntho tsena di tlowe. Jwale ha di tlohile, ke hona jwale re tla re ikutlwa re nepahetse. Bophetheho bo ka etswa conceptualized kapa ba lohothwa ka ho hanana, e leng ho etsa opposing, e leng tshireletso ya kgokahano kapa tokoloho ya ho tsala. Concept e nepahetseng ke efe jwale? Karabo e re ha eyo, ebile ha bobedi ba tsona di ka fihliswa boemong ba bophetheho, di lebisa ho thula thaba, e leng aporia, moo tsela e fellang teng. Ra tseba re ile ra bontsha mane ha re shebile motlolo wa Derrida ha etsa wa disconstruction, ho heletsa na puisano ke mohopolo o jwang ha ho fihliswa bophetheho sehlohlolong, ho senya puisano. Le ha ho sele kapa karohano le yona e fihliswa sehlohlolong, ho sengwa puisano, e leng yona taba e itsweng ke aporia, ho ba dipakeng na jwale ho lokelang ho etswa ke ho feng. Ke ka hona ho thweng ha ho latelwa morabaraba wa ho nahana ho rarahaneng, e le complicity thinking, o bitswang bongata ba puo ya aporia, plural logic of aporia. Motho a ka re mohopolo kapa concept ya bophetheho, wholeness, ke phutheho e sa kopanang, e leng ya ho thula thaba, aporia. Jwale batho ba buang ka matla ka kopano ya tshireletso ba sekamela monahanong wa bophetheho, wholeness, bo tshwantshwang le tlholeho ya sepakapaka, e leng lehodimo, cosmos. Ba tadima di-system ya sepakapaka le lehodimo, cosmos, hobane tsona
tsa lona di hlophehile, di tsitsitse, di kgutsitse, ha di thulane, ha di qheshelana, ha di sututsane, empa e nngwe le nngwe sebakeng sa yona, mme ba rata ho futsisa batho sepakapaka lehodimo ka kopano ya lona e phethahetseng moo tsohle di leng teng. Jwale ho ntse ho ikamahantswe le se tshohlwang videong ena, batho ba sekamelang ho bophetheho wholeness ba thoma motaele e leng paranoid, ba thoma motaele wa paranoid, ba thoma motaele wa paranoid kapa motaele wa tshireletso, e le hore ba thoma motaele o bitswang security centered libidinal style. Batho bana ba batla mophetheho hore ha re shebile lehodimo le phethahetse, re lakatsa jwalo ka ha re bona lefatshe ka jeno e ka ha le ka tsela eo ha ne re leng bana re ne re lora ka teng, re bona e ka lefatshe le ka teng, re lakatsa bophetheho bono. Jwalo ho batho bano he ba na le takatso e jwalo, ba batla mophetheho, ke bona bana ba hothweng ba batla security centered libidinal style. Ke batho ba sekamelang bophetheho bona, mme ba nka motaele wa paranoid kapa motaele wa tshireletso e leng security centered libidinal style. Ka ho kgolwa kapa ba dumela ba re bophetheho ideal state bo bonwa tlholehong ya sepakapaka lehodimo e leng cosmos. Ba tletleba ba re lefatshe leo re phelang ho lona ha le a hlopheha, ha le na system, le morearea, ke hatadi, le lebe, ke malwetseng, ke manyofonyofong. Ka hoo ba lora e ka lefatshe le ka e ba paratisi tse mpe tsa tloswa, empa ha ba fumanwa kapa ha ba fumana seo ba se batlang, ba teana le ho thula thaba e leng aphoria. Molemong wa ho fumana tshireletso e thata-thata, motho o aha dibopeho kapa di-structures tse tiileng, tse rigid, empa ka ho etsa jwalo motho o lahla tshireletso. Ho a tsebahala nakong eo lefatshe le reketlang ho senyeha dibopeho tse tiisitsweng tse thata. Ka ho tshwana, ke mang ya boemong ba ho peperana ha tlokotsi kapa tsietsi fihla, ha e se motho ya thatafetseng monahanong? Sena se a bontsha motho ha sa fetohe, a sa ikamanye le maemo, ko bolela ehlile o tlo qhashuwa. Jwale potso e re na ke mang motho a ka phelang jwalo? Ho hanghang ya ba ha sa nka phethoho efe kapa efe, o eme athe ho phela ke ho ikamanya le maemo a teng ha jwale. Ke sona se bontshwang jwalo ha ba ka ba etsa bophetho, ba etsa di-structure tse mentsi, ya ba ha di tlolwe, ha re tla phela ka tsela e tshwanetseng. Ka lebaka la ho thula thaba e leng aphoria, ba bang ba hanyetsa maikutlo a reng tlholeho e hlotswe ka tsela eo sepakapaka kapa cosmos le leng ka teng, empa ba re bophetheho ha ke sheba nako, ke kopa re eme mona, ehlile nako ya rona e se re tabotse. Re tlatla re tswela pele ka lebaka la ho thula thaba, ba bang ba hanyetsa ka maikutlo, re tlatla re tswela pele ka taba eno, hobane jwale nako ena ha ke shebile ehlile se hana hore re tswele pele. Ke a leboha hle weso, se ke wa lebala ho subscribe ha e lale.